Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Svedočina дека на неја врдево само Аллах. Svedočina дека Muhammed sallallahu alaihi wa sallam tanu Rasulullah. Salavatu Rabbi wassalamu alaihi. Ramadan duitoti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So Allah subhanahu wa ta'ala dingamen prilika. Ема кава мубарек масек те доджана. Ема кава берште постина. Себепи со амаре харамија, ко Аллах те овено простиме. Алхамдулилlah. Вакерјао пекамбери салаллаху алейхи ва салlam. Стар со спомнувањан ко претходно видео. Мира уммети. Каживини джико шовардеш или ефтавардеш берш живот. Само неко бор количина малушака на кавена да ја бројка. Со халовајаката, дека амаро Рамадан, танотаро шовардеш, джико ефтавардеш Рамазанија. Можда некоја мендара да ја бројка реслатам, некоја мендари силе бишу панч беш, некој силе тријанду панч беш, некој силе саранда беш, некој силе по ефтавардеш беш. Можда ја кавале со последно Рамадан. Козом користинеја квама се. Емпандек бути со најжално тани козом ачиволен берша те постине на маре родители. Козом Рамадани ачиля со амаре родителија те постине. Можда деш, можда панч, можда дуј, или акава еренге последен. Ема кана халававо хадис со вакиро пекамбери салаллаху алейхи ва саллам. Искористинен тумаро тернипе, док навева тумен ги опурипе. Чачипнаси јаја. Чачипнаси јаја. Па неек бути со мангава те спомнинав. Вакиргеа о пекамбери салаллаху алейхи ва саллам, вакиргеа Аллах. Свакој дело со керова миро робо, адава и лесе. Осим о пост, о пости тано манги. Емо постини зарад манги. Еме баша адава джанава сартена градина. Акате, си кавеато чисто теухид ко Аллах субханаху ва таала. Себепи со јек створители, кога со надикланле никеда. О Аллах субханаху. Створители, кога со надикланле никеда, само шунгјано лесе, ева киргјатуке. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Отумен соберунена, кој? Амен. Пропишимо тумен ги опост. Сарсуине пропишимо коленде. Англе дер туменде, теби те обен богобојазни. Ту извршине и наредба ја Аллах есме. Створители сарсу вакирјам кога со надикланле, шунгјан само лесне, ем спремно и нам те цидету таре тире, дозволиме буке. Таро хајбе, таро пибе, таро маре ромна, таро маре интива, касе? Себепи Аллах субханаху ва таала. Постинеа 1 сати, 2 сати, 3 сатија, 4 сатија, 5 сатија, 6 сатија, себепи касе? Себепи Аллах. Со се ту шете ховаве маман дека постине. Шете ховаве те амален дека постине. Шете ховаве те родителен дека постине. Шете ховаве ки школа дека постине. Шете ховаве ки бути дека постине. Ама ту, емо Аллах, најболе джане. Одоле се джанеа, ем свесно постинеа која наве Аллах со те бареке во таале. Најсминеа тоото уријалуко. Се писо пенеа коме претворингјума кога пости. Саво хајри си матора кога пости. Саво фајди си матора кога пости. Ка постинав себе писо Аллах дикелама. Ема да ја итани дефиниција таро ла илаха илла Аллах. На неја вер девел семо Аллах. Ла хақин макбуден ила Аллах. На неја вер девел кога се отребева те обожавини пе. Осимо Аллах. А кате потврдинген тумаро теухид, тумаро монотеизам га Аллах субханаху. Искористинен акава масек Рамадан. Читинен о Кур'ан, јер кога акава масек ја објавимо о Кур'ан. Вакира Аллах субханаху ва таала. Шехру Рамадан аллази унзила фиhi al-Qur'an. Ема мен почињам те објавинале во масек о Рамадан. Читинен о Кур'ан. Халовен о Кур'ан. Пиравен о Кур'ан. Манген о Кур'ан. Искористине на кава масек о Рамадан. Со повише во нафиле намази. Сар примере теравih,
ама Абдул Вахаб и тарави на не фарзи. Оја, ама искористине намази ко Рамадан. На джанена далика овеоту менге диндо прилика авер берште постинен. Може јаквату маро последно берште постинен. Одоле се максимално потрудинен мен козом шај те постинен, повише шукар делија те керен, себе писо акабајо масек, таре рахма. Акабајо масек ова со Allah subhanahu ta'ala 10 струко наградини баш овек бути. Аракен тумаро Рамадан. Читинен окреп. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.